Чӑваш академи симфони капелли ҫӗнӗ вӑй-хӑватпа концерт сезонне уҫрӗ. Хальхинче филармони залӗнче пирвайхи хут орган валли ҫырнӑ музыка янрать. Орган сасси чӑваш ҫӗрӗ ҫинче халиччен янраман. Ӑна туянма иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенчех палӑртнӑ пулнӑ. Анчах тӗрлӗ сӑлтава пула ҫак ӗмӗте пурнӑҫлама май килмен. Халӗ акӑ тинех чӑвашсем те ҫак илемлӗ инструмент сассипе тӑван тӑрӑхӗнче киленме пултарчӗҫ. Чӑваш академи симфони капеллин ҫӗнӗ сезон программин репертуарӗн шӑнӑрӗнче орган музыки. Концерта Хусантан килнӗ паллӑ профессор Рубин Абдуллин хутшӑнать. Вӑл питӗ паллӑ музыкҫӑ. Бах тата Адажио Альбинони сумлӑ хайлавӗсене органпа выляса чапа тухнӑ. Пирӗн чӑваш халӑхӗ ҫав орган сассине итлемеллех. Пурин итлемеллех. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫынна урӑхла шухӑш-туйӑм кӳрет. Музыка тӗнчи вӑл ведь вылямалли япала мар. Вӑл капӑр тум тӑхӑнса ҫӳремелли япала мар теппӗр ӗнтӗ. Ӑна чун хавалӗпе ӑнланса, шухӑшласа тивӗҫлӗ ӗҫсем тума вӑл пире пулӑшать. Инструмент электронлӑ майпа ӗҫлет, анчах сывлӑш вӗрсе кӗртсе каламалли органран вӑл нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Чи ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӑсталанӑскер кашни сас-кивве тӗп-тӗрӗс шӑратса кӑларать. Малашне филармонин пысӑк залне орган залӗ ятпа пӗлме пуҫлӗҫ.